Pasangan bakal calon wali kota wan wakil wali kota dari jalur persaurangan kembali melakukan kegiatan sosial bagi warga nang melintas di kawasan Jalan Muara Kelayan, Banjarmasin Selatan. Warga nang melintas di kawasan tersebut pun terlihat antusias. Pasangan bakal calon wali kota wan wakil wali kota jalur persaurangan Anang Misran Hidayatullah wan Ahmad Firdaus kembali melakukan kegiatan sosial bagi warga nang melintas di kawasan Jalan Muara Kelayan, Banjarmasin Selatan, kamarian Rabu 1 April 2020. Bagi warga nang melintas di kawasan tersebut diminta untuk masuk ke dalam bilik penyemprotan cairan disinfektan sebagai upaya pencegahan penularan virus corona. Warga pun terlihat antusias memasuki dua buah bilik nang telah disiapkan tersebut. Bakal calon wali kota Banjarmasin Anang Misran Hidayatullah wayah takoni Prima TV mamadahakan, penyemprotan cairan disinfektan di bilik ini adalah salah satu upaya mendukung langkah pemerintah untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona di Banjarmasin. Anang Misran Hidayatullah berharap upaya ini bisa bermanfaat bagi warga kota Seribu Sungai ini. Apa namanya nih, penyemprotan ya? Iya. Ya, kita mendukung langkah pemerintah untuk mencegah COVID-19. Mudah-mudahan bermanfaat untuk masyarakat semua. Dan semoga Banjarmasin terhindar dari segala musibah apa pun, termasuk COVID-19. Ini berapa lama nih Pak Wali rencana kegiatan ini? Kita melaksanakan kalau bisa 2 minggu ya, 2 minggu. Jadi ada ide-ide calon wakil, ya, bakal calon wakil wali kota ini idenya beliau. Dan terima kasih kepada bakal calon wakil wali kota yang mana ide-idenya sangat brilian gitu kepada masyarakat, baik itu apa pun beliau laksanakan. Yang untuk masyarakat lah. Ya, yang untuk masyarakat. Kita tidak masalah wali kotanya, ya sekarang ini kita mengambil amalnya aja. Mudah-mudahan bermanfaat jadi amal ibadah untuk Bakal calon wakil wali kota Banjarmasin, Ahmad Firdaus, menambahkan bila pelaksanaan ini akan terus-menerus dilakukan hingga 14 hari ke depan, supaya bisa memutus penyebaran virus corona. Ahmad Firdaus pun berharap penyebaran virus corona ini secepatnya bisa teratasi dengan baik, maka warga pun diminta wan dihimbau untuk mematuhi aturan yang telah ditetapkan pemerintah. Mudah-mudahan mereka keluar dari rumah, terhindar dari virus, masuk ke rumah pun mudah-mudahan terhindar dari virus. Dan mudah-mudahan kita menyambut di bulan Ramadan ini, segala sesuatu yang ya seperti COVID-19 atau corona ini sudah reda dan mudah-mudahan kita tidak ada lagi lah, insya Allah. Mudah-mudahan ini ikhtiar kita lah. Jadi ini adalah hasil kerja daripada tim gabungan untuk Anang Daus, intinya itu kita berpartisipasi. Pak, perasaan pian kayak apa ketika masyarakatnya antusias dan menyambut baik, Pak? Ini kalau kita lihat posisinya sangat-sangat ini ya, sangat bagus sekali ya. Nah, bahkan kalau perlu kita tambah lagi untuk unitnya gitu. Nanti kita coba bicara, makanya kita coba bangun inovasi-inovasi terus, Pak. Ini bagaimana caranya untuk menyelenggarakan supaya masyarakat ini, kan tadi tim untuk yang ke rumah-rumah kan udah bergerak tadi. Ada sekitar berapa orang, 15 orang ya, untuk yang masuk ke rumah-rumah. Nah, itu juga, itu sudah jalan dari tadi siang ya. Nah, itu juga berlangsung juga, pokoknya per 1 hari target kita 5.000 liter, Pak. 1 hari itu 5.000 liter untuk disinfektannya itu. Sementara itu, pasangan Anang Daus kada hanya menyediakan bilik cairan disinfektan untuk melayani pengguna jalan, namun jua melakukan penyemprotan cairan nang mematikan virus ini ke rumah-rumah agar memutus mata rantai penyebaran virus corona.